jou rahvas! Mängin siis lõpuks ometi originaalset Far Cry 3. Eile käisin poes, ossin mingi sitase venekeelse ja pool päeva jamasin, et seda saada ingliskeelseks. No, see oli lihtsalt nii haige. Seal oli nagu mingi ilgelt, ma ei tea, mingi 100 erinevat foorumit. Igal pool oli mingi erinev siukene tekst, et mida teha. Ja siis lihtsalt tõmbasin mingid failid. Asendasin, kustutasin Russian failid ära, pain ingliskeelsed failid. Proovisin mängu, ikka oli venekeelne. Aga audio, kõik nagu need rääkimised ja siuke oli kõik ingliskeelne. Siis ma mõtlesin, et oho, et mul ei ole veel lootus otsas, et kuradi proovin veel, et vaata, mis tegema peab. Ja siis läksin sinna mingi foorumisse ja vaatasin mingi teiste probleeme ja siis üks mingi tark oli mingi lisand mingi üks asja, et mine reeg editisse ja siis no, registrisse ja siis sealt pidi enda bitise, noh mul on 64 bitine ja siis pidi selle ära vahetama mingi, kuskil oli mingi Russian ja mingid Russian failid olid igastas selle Ubisofti kaustas ja need vahetasin US ja mingi Englishi vastu ja nüüd see on kõik ingliskeelne, ma olen nii fucking happy lihtsalt. Ma just panin DirectX 9 peale tagasi ja nüüd ma ei mäleta, mis mu need video kvaliteed vanal olid, igastas tekstuurid olid high, ma mäletan, see oli minu mõttes low, shadowed olid ka low. See oli kindlasti low, nii proovime, paneme selle need medium. Terrain võib ka medium panna. Vaatelas olla low, see on nii kilus ja selle paame ka medium, vaatame. Nii, aga õnneks sellega ei pea mingit restarti tegema. Ja nagu ma teile lubasin, ma teen teile lihtsalt multiplayer gameplay. Nii et vaatame, mis siin... siin ongi mingi quick matchid. Lihtsalt vaatame. Mis ta meile pakub siin praegu? My setup, loadouts. Ah jaa, ma mingi venekeele... Oh, mingi uus map, jäs. Ma enne tegin mingit laeva mappi. Aga igastas... igastas, mis ma tahtsin öelda? Okei. Natuke vaikse, valjemaks tähendab. Audio siin. Paneme mingi siia. Lahe see kuradi vaas räägib. Aga vahet ole, mis ta ikka räägib. Võtame snaiperis, ma sain seal... See on mingi suht one shot. Oi, väga hea. Siuke natuke imelik on, võibolla on most sensitive nii suur või ma ei tea, miks siukene väike tükeldus on, aga... Võibolla... Jaa, see on filmimise pärast ka võibolla. Ma mäletan, ma filmisin teie... Nagu teie jaoks ma filmisin, mul oli kõik laui peal. Siis ei olnud ühtegi läägi. Aga ma panen... Ma jätan ainult tekstuurid high peale. Ma panen... Okei, oota. Väike läeg on veel. Paan pohku kõik lau. Mis seal ikka? Back. Nii. Väga hea. Annab mängida küll. Okei, oma mees. Põhimõtteliselt ma tegin enne mängit ühe mängu. See kurat ingliskeelt oli nii hea soe kuulda lihtsalt, mõtlesin, et tavai, mul on lootus. Oi vana! Okei, see ehmatas mind päris ära raisk. Siin peab eed klõpsima, et mingi ilgelt elus olla nagu. Ja siis saab nagu mingi oma mees tulla ja aidata sind. Ajal vaadaks seda kohta nüüd. Relva kätte. Ja siis saad mingi... Lased siin tuimalt. Et siukene suht päädes koht oli see. Arvatavasti ma panen selle sinna. Okei, võtame, võtta, mis siin on veel. Võtame saboteori vahetele. Nii. M4-ga äkki läheb paremini. Arvatavasti ma panen selle gameplay videokommuun ülesse. Et näidata teistele ka, et äkki keegi on samamoodi venekeelse ostud. Ja kui ongi keegi... Kurvalt ma otsin, et see on mingi inimene. Jeeei! Ja first kill! Ei, see oli assist. Still, ma sain ühe tüübi maha.
siin mingi capture site koht. Oh fuck. Kuule, siin vahepeal ehmatavad need oma mehed kui mul ära lihtsalt. Okei, te saame mahada. Nii, väga hea, me saime mingisuguse paadi kohal kätte. Oi, ma hakkan seda mängu palju mängima nii kaua kui jõuludel Black Ops 2 saan. Ja siis Black Ops 2 ja siis panen selle peale ja... Huvita, kas osta ka venekeelset Black Opsi või? Aga ma ei julge, kurat, sellega oli mingi ilge nuss. Ma oleksin eile õhtul nii närvi, ma ei nii kurb lihtsalt. Ma mõtlesin, et ma raisin 34 euri ja mingi... Et noh, ma ostsin veel Assassin's Creed 3 ka. Ma pole teile seda veel vist rääkinudki, aga... Aja sinna see lõpp. You're letting me go? You'll fight another day. Come on. Ah. Not bad. Not bad yourself. With the opponent. See on nii lahe lihtsalt. Saad alati valida, et kas mingi good game või nagu bad game. Et siis kõige... Nii, Okei, mul on FPS, mis pärast 15, ma ei tea miks. Nii, ja nüüd hakkas mingi uus map. Ma ei tea, lobis oli miski pärast FPS hästi madal ja siis ma ei teanud, mida teha. Igastas, ma tegin endale uue. Siin saab neid valida, on ja ma võtsin endale uue mingi loadouti, mingi AK. See pole küll tuunitud, aga ma loodan, et see on parem kui see M4, mis mul oli. Igastas, tegin käbemegi... Fuck! Yay! Double kill tuimalt, lihtsalt. Ma võin isegi natuke... Oh, ma sain Magnumi lahti, nice. Ma võin isegi natuke öelda, et see video on Margole pühendatud, kuna Margo... Meil algus tuli kui Margoga nagu plaan, et võiks mõlemad osta venekeelsed ja siis nagu hakata mängima koos ja videos teha ja värki. Et, jah. Oi, ja esimene ilus knife kill täiesti pekkis. Oi, bläid. Ma olen nii happy, et mul see on fully English ja working risk. Et jah, Margo põhimõtteliselt, kui sa vaatad seda, et siis see on jah, sinul pühendatud põhimõtteliselt, et kui sa saad ka selle mängu kunagi, siis võiks... What? Okei, mingi connection lost miski pärast. Aga jah, võiks koos mängida ja... Et jah, see on väga vinge lihtsalt, nagu sa näed. Ma ei tea, mis siin nüüd juhtus, aga ma näen siit praegu välja. Hostiga juhtus midagi, ikka juhtub. Lampi rage quitis või midagi, aga ei, ega midagi, võtame siit uuesti multiplayer. Custom match, siin saab mingi, ma ei tea, quick match on kiirem, ma arvan. Näe, my setup. Ma ei tea, lobis on hästi imelik lag miski pärast. Ma loodan, et tekst tuleb ilusti läbi. Nii, oi. Näe, sekundari. Ma sain Magnumi lahti. All näitab statsa relvadel ja värki ja... Siin saab igast sellised asju. Oho! Fuck, ei jõudnud ära vahetada vist. Ma loodan, et Magnumi ei peale, ma ei tea. Assassin's Creed 3-ga peaks ka jamama hakkama tegelt. Aga mitte kohe, ma ei viitsi, ma olen võibolla nädala vahetusel alles. Yes, Magnum ei peale. Võtame enda AK ja... Läheme pelama. Mul muidu jooksub kõik high peal, kus juures välja. No mitte kõik. Wow, what the fuck. Suht kole tekstuur praegu. No, mul on kõik low ka. Selle tule pärast. Aga, ai raisk. See vend saab surma. No ei saanudki või. Mingi hull laseb seal ju. Raad. Noh, sain maha headshotiga ka veel. Kurat, täristas seal hullult raisk. Võtta keegi tulistas mind kuskilt. Ma ei tea kust ainult. Ma sain kuskilt kuuli. Blöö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 ö Ma ei tea neid mappe ju vaata. Ma üritan kuidagi mappi järgi aru saada, kuhu jooks ma peab. Nii kuskil. Oh yeah! Vastast sul saab näiteks samm otsa, saad relu üles võtta.
Oho, ma sain siis selle, mis single playeriski on, see algne relv. Sain selle siis praegu maast. Sihik tundub paremal out, kui ma ei tea. Oi, väga hea, kill. Kill streak 3. Võite, kas mingid battle shot, kuidas need kasutus saab üldse? Mul ei ole nõrnum, aimugi. Vaatame korraks optsioonid, sest ma lähen kuskil peitu. Taks peitu minna kuskile. Oota. Okei, siin on oma tiim praegu. Ma olen siia silla alla peitu. Vaatan käbe optsioonid, sest kuidas mingid battle shot, midagi saab kasutada nii. Controls. Gameplay vist. Ei, what the fuck? Näen siin. Nii. Vaatame, mis siin on. Heal on 6, on jumal hea. Nii, melee. Nii. Huvitav. Kas ma panin mööda seos praegu või midagi, aga... mult... Ei oota, layout. Okei, äkki siin on. Booster shot. See siis see on. Okei. Chat on uu. Battle cry. Voh, battle cry hoopis. Nii, vaatame, mis see teeb. Ma ei saagi sellega midagi teha praegu. Mingi imeliku heli mängib. Nüüd karjus see battle cry ja töötas ja ma ei tea, mis see teeb. What? Okei, ta oli lääger puhas. Nii, ahi kurat ei jõudnud appi minna. Nii, võtsimegi uue relva maast. Hästi naljakalt võtab relva kätte, siis relv mingi renderdab käes mingi. Läheb mingi, vahetab relva ära, siis toob mingid sihikud peale. Okei, siin on mingi... Lääger jälle. Kurat, miks siin nii palju läägerid on? Jaa, üks hea uudis on see veel, et mu ühel sõbral on ka see mäng. Vähemalt ta väidab, et tal on. Et põhimõtteliselt, kui ta ka endal nagu selle tööle saab, ta ütleb, et tal on siin küll kõik ingliskeelne juba värk, et... Aga et kui ta endal ka tööle saab, siis põhimõtteliselt saab koos teha. Jaa... Ui, bläed, seal on palju vastuseid, seal on palju vastuseid. Oba! Ajaa! Ja põhimõtteliselt nüüd klõpsi teed ja... Ja saad niimoodi hästi kauem niimoodi seal maas pikutad. Nii vaata, mis... Jaa, ma ei hakka midagi muud võtma. HK mulle meeldib. Select loadout. Nii, sa spawnid uuesti lihtsalt ja ongi kõik. See on umbes nagu mingi domination, et pead mingi neid punkte ära võtma vastastelt. Ja nagu kõige rohkem, kellel punkt on, praegu on 2-2 nagu, mõlemal on 2 seda baasi. Vähemalt ülevalt ma vaatan nii. Okei, ma ei saanud kahjuks ühtegi killi siin praegu. See on lahedalt tehtud. Siuke killgem või siuke. Oh, siin mõnedel tüüpidel on vibud ja asjad ja... On ikka suht kift tegelt. Nii. Kui Call of Duty Black Opsis oli Dolphin Dive, siis siin on siukene crouch slide või siuke glide või mingi... Või jooksed ja siis... Libised mööda maad, mis on minu mõelest palju lahedam. Oh, what the fuck, siin oli tuimalt vastane. Kes ei tahab enda arust mingisugune sniper tower olla, aga noh, siit ei näe mitte midagi välja. Võibolla Max graafikal veab, aga ma ei tea. Okei, jookseme siit läbi. Ai. Nii tugev tuli oli vä. Mõtlesin, et sealt saab ka joosta. Raisk. Spawn time on päris pikk. Proovime ikkagi mingit teist relva. Vaatame mingi... Mis siin on? Mingi rusher. Proovime rusherit, vaatame. Okei, mingi väike SMG tavaline relv. Jaa.
China Lake. Oho, Newtuberit tällä heana. Kurat, se läks veits kaugele. Ai, siellä oli vastaane, siis mä yritsin tuon maha saada. Ouu. Osso vana. Osso vana. Keegi vist kasutas seda Battlegradia ja kaardi peal oli vastasid näha. Ja siis nägi neid nagu mingi läbi niimoodi kaardi. Ma kasutasin ka Battlegrade praegu. Ma ei tea, mis see teebki. Ja siis tuleb vastane kohe. Mis asja? Okei, okay, Newtube mulle väga... Oot, kurat. Newtube mulle väga ei meeldinud. Proovime Gunnerit. Mingi heavy armoriga ja äkki ei saa nii ruttu surmega midagi. Nii, 5 sekundi pärast siin spavnime. Nii. Aga jah. Nii, mul on mingi Rambo relv siin ja... Saad aru, graafik on jumala low ja graafik näeb ikka jumala kena välja tegelt. Vähemalt minu ekraanil on. Ma nägin mingi... Väga hea, mingi vastane läks sinna. Ojaa! Double kill toimalt. See teine loll tüüp oli väga loll, et ta praegu ette tuli mulle. Sain siin toimalt. Näe, siin saab revivida. Mis asja vastas see revivida või? Oh, ai, selja taga. Raisk selja tagant. Teeme selle ühe roundi veel Gunneriga ära, see tundus päris hea olevat. Nii. Siuke hea. Relvadel pole väga palju recoili siin. Ta, keegi oli seal. Oh, oh. Hea maas. Oh, issand. Oh. What the fuck? Mingi korra spawni siis kadus ära vä? Oh! Mis see seda teeb siin? Oh, ma sain selle relvale level upi. Oh! Mis siin juhtus? Miks põlema läks? Võtsin mingi relv maas. Okei, ma ei hakka võtma seda. Ja kas tuleb knife kill? Kas tuleb knife kill? Ja! Lag! Ja! Väga hea! Kill käes! Oi, bled! See oli mingi sniper. Okei, oota. Üks sniper on siin külje peal kuskil. Okei, ta jookseb siia ülesse. Võtta, ehmatame teda veits. Kuule, ta ei saa läbi tule joosta vist. Oota. Fuck. Tahaks sellega killi saada praegu. Kuule, et mingi räige suur relv lihtsalt. Basuka. Basunn. Davai, davai. Kuskilt. Oi, seal taga on vastane. Kapuu. See oleks ime olnud praegu, kui see oleks tüüp oleks surmas. On mingi täpselt kuskilt majade vahelt heedi mingi. Raketiga. Sniperid ma proovisin, siis kui mul see kõik vene keelne veel oli. Sniperid, okei, seal on keegi. Sniperid ma proovisin, see on suht one shot, üks kõik kuhu lasta. Vähemalt ma sain 3 killi lihtsalt mingi kuredi. Saingi mingi triple killi vist. Jumala haige lakka oli lihtsalt, okei. Kurat, oli õnnestu kunagi killi saada niimoodi. Nägite, ma lesin lihtsalt jumala toimalt. Kuskile põlve või ma ei tea kõhtu talle praegu ja one hit. Nii, jooksime edasi, vaatame. Nii, loodame, et siin all on vastaseid. Okei, kuulid sealt igastas lendasid korra. Oho, aia! Kus mind asti? Okei, näe. Hoiad hood all ja hiilid ennast. Ja saad
elut täis. Selles suhtes sniper on siin nagu suht mõtekam olla selles suhtes, et aah, seal oli vastane, kurat. Ja ma ei anna alla, ma proovin veel sniperiga. See on reigelt hea, one hit ja laeb ruttu ja ma ei suuda ära oodata, kui mul on mingi what? Aah, ma võtsin ju sniper enne maast üles sellepärast. Ei ole hullu, teeme siis ühe roundi veel sellega. Saabki seda relva veel proovida. Läheid sellega võib päris vinge olla. Või kui keda killida saab päris vinge võib välja näha ikka. Oi blää! Oi bläid! Ja saigi surma! Ma ei näinud küll seda plahvatust väga hästi, aga kurata sai pihta sellega. Ja siis võtsin veel teise tüübi mingi või selle automaadiga maana. Väga gift. Väga gift. Viik! Ah, no jah, kogu aeg oli mingi 2-2. Huvitav. Aga, ma ei tea, meie võitsime. Näitab nagu, et meie võitsime. Ah, noh. Viik ei ju. Mida kuradid nad teevad? Mida kuradid? Tüüb see surma väh? What the fuck? Ma arvan, et ma ei tea, ma arvan, et ma lõpetangi siin selle, ma sain level 8 just päris rut level 9 isegi ja jah, level 9 ja pool. Et ma arvan, et ma lõpetangi siin ära, et nägite sukses basic stuff ette. Et kui teile meeldis see video, siis ma arvan, et ma teen sellest veel neid videos edasi, aga enda channelile. Et see läks siis video kommuuni ja ma lähen siit lobist ära praegu. Loodan, et teile meeldis see. Kommenteerige, mis te sellest mängust arvate. Ja ma soovitan soojalt, ostke lihtsalt venekeelne ja uskuge mind, Google on teie sõber ja te saate selle endal korda. See oli, kui praegu mõelda, siis see oli täiega lihtne lihtsalt. Aga jah, ma arvan, et ma hakkan siin edasi storyt mängima või siis teen veel väitsa multiplayerit, et aga jah, siiralt, et thanks, et vaatsite ja näeme järgmises videos. Ta vaiks.